nécessaire pour le diesel. Voilà. C'est pour ça qu'on a fait la planche et on va expérimenter sous trafic. On va mettre les diesels pour voir la réaction. On va tout prendre en considération avant de finaliser. As a pilot, as a pilot. Cette voie sera utilisée, là. Oui, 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 bien sûr. As a pilot, as a pilot. À partir de lundi, on ouvre ça au trafic. Il y a les containers, là. Ouais, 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 ouais. Mais c'est fait exprès pour que ça soit subject to heavy traffic. Heavy traffic. Heavy traffic. Et on va monitor. Pour tester. Tester. Voilà. Notre défi, c'est de s'assurer qu'il n'y aura pas de cross pipe later on. Si on coupe ça, pour venir remettre le rouge, là, ça va être un gros problème. C'est un des inconvénients parce que la maintenance de ce rouge va être beaucoup plus different and costly. Ça, c'est trop petit. Mettez ça sur 50 mètres ou 100 mètres. Jusqu'à le 50 mètres, merci. On pourrait le faire. On pourrait le faire.